Bunting ngaseng kaloloa, insya Allah. Alhamdulillah, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa likulli ummatin ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun wa kullun nasi dakhiluha." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Tazkiratul Maut yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama-tama dan utama, marilah kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan kepada kita semua berbagai macam nikmat, utamanya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, kesempatan, sehingga alhamdulillah, anne bangngia nia'ki napasibuntulu' Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, natampaka anne kamma le'ba' angkana rokes, jaina tau, Pak. Mingka anne dakwah. Apa tujuanna Allata'ala, ibu bapa'na, napasibuntuluki ammotere', tena maraeng untuk membagi duka atau anghiburki sari'battanta iami antu natimpaya musibah kematian. Dan tak lupa pula kita curahkan salam dan taslim kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai rahmatan lil alamin, rahmat segala alam, juga Nabi sebagai uswatun hasanah, contoh suri tauladan yang paling baik kepada kita, juga Nabi ila zulumati ila nur, mengeluarkan kita dari alam gelap gulita menuju ke alam yang terang benderang. Kammaminjo ibu bapa', Nabita niutus untu' ampasuluki battu ri sassamba kapuka mae ri singara' kaboya-boyua. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maeki nakipoterang pammujia. Nakubaca sumpaeng anjo mukaddimatuka pambukaka, nanipoterang pammujia mae ri Allata'ala. Alhamdulillah. Sikamma pammujia nakammai Allata'ala. Alladzi, ia Karaeng, khalaqa, ampa'jari, al-mauta, matea, wal hayata, kammayatompa tallasaka. Apa tujuanna Allata'ala, ibu bapa', napa'jari tallasaka ri katte? Tena maraeng, liyabluwakum, lanaujiki Allata'ala. Attallasa' sinambiri tudu, ayyukum, inai ri passimanginta, ahsanu amala, paling baji' amala. Kemudian, asyhadu an la ilaha illallah. Nisa'bi malassana tena karaeng waji' nisompa sangadinna Allata'alaji. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nisa'bi tau Muhammad antu atanna Allata'ala, surona tongi puding. La haula wala quwata illa billah. Tena erotta, tena kulleta manna sike'de', ibu bapa', passangalinna ero'naji Allata'ala. Subhanaka, sarromatang kasakki Karaeng. La ilma lana, tenaki apa-apa kuasseng, illa passangalinna ma 'allamtana, apa le'ba' kiajarranga. Innaka, sitojeng-tojenna ikatteji Karaeng, anta ikatteji Al-Alim, sarro mangngasseng, Al-Hakim, lagi taro adili. Kemudian, ibu bapa', mari kita renungkan juga di mana Allah berfirman di dalam Al-Quran sudah jelas, "Wa likulli ummatin ajalun," ia kabusu' umma'na Muhammad nia' ajala'na. Fa idza jaa, na punna battu, ajaluhum, ajala'na, la yastakhiruna sa'atan, tidak dimajukan sedikit pun, wa la yastaqdimun, dan tidak diundurkan sedikit pun. Kammaminne almarhumah deng apa dine? Iya, tau toata ammatta. Tenamo nakkulle nipamaju, tenamo nakkulle nipamunduru' manna sike'de', karena rapi'mi pammoli'na Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ikatte ngaseng ibu bapa', punna narapi' a'jalaka maju mundur, tenamo nakkulle nigeser, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian napakasingaraki Puang Allah Ta'ala, nakke antu kingaji punna Qur'an nibattuangi anu. Tena jaki ta'do'do punna Qur'an nibattuangi. Ka biasa tu tau punna Qur'an nibattuangi ta'do'do, mingka punna pakelong, deh, rela masuk semua semut apa, debu di mulutnya sampai di 12 malam. Punna ri kampongku, rinni batena iya. Punna dapat tanangan rinni, karena bucina, mate orkes jaina. Iya. Nakana Puang Allah Ta'ala budi ri Qur'anga, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Semua namanya berjiwa pasti merasakan mati. "Wa innama," siagang sitojeng-tojenna, "tuwaffauna," lakupaccukkuki sallang, "ujurakum," pabbalasakku, "yaumal qiyamati," ri allo kiamaka. "Faman zuhziha 'anin nar," barang siapa yang kujauhkan dari neraka, nai-nai kupabella battu ri neraka, attanjui Nabi Allah Ta'ala, "Wa udkhilal jannah," kupantamai ri surugaku, "faqad faz," ma'nassa tau upa' montu yareka tau anggappa passawallang. Mudah-mudahan totoata anne ammatta anne suruga tampa'na. Tapi ingat kata Allah, "Mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Tidaklah kehidupan dunia itu, wahai Muhammad, kata Allah, illa kecuali mata'un, kesenangan, al-ghurur, memperdayakan. Jari intu tallasaka anne ri linoa, panggaukang-panggaukang nigaukang, tena nia' ngaseng antu panggaukang nigaukang, nianggappa amala'. Nianggappa dosa, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak semua perbuatan yang kita lakukan menurut akal mendapat amal. Malah ada mendapat dosa. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu. Anjo punna amala' dibicara, bukan ero' ngaseng itu amala' di, ka sumpaeng aya kana-kana kuuji konne, siapa di antara kalian paling baik amalannya. Tantu bicara masalah amal tau deh. Punna ibadah nicarita, nia' apa contona? Nia' pa anjo parentana battu ri Allata'ala mae ri Na'bia, nipanggaukangang nampa anggappa tau amala'. Ianjo nikamallakkang punna nikana Na'bia ansuro, ansarei conto nampa tena le'ba' nagaukang Na'bia. Nakana Umar, Abu Bakar, bakkang Ali, ana' mintunna Na'bita, nakana, "Nakke kulangngereki Na'bia angkana, inai-nai antudu tena le'ba' kukanana, nakana kengkana, pasti antamai naraka." Injo nikamallakkang kammaya, Bude. Makanya laki pakainga' ri kalengku, ri katte ngaseng, karena punna nia' parenta, kigaukangi. Punna ibadah, punna tena parenta, sia-sia panggaukang. Jadi, iyaminjo nia' parenta. Jari, sari'battanta kamu jamaah ri Bonto Nongko naung, nai' ri je'ne' Bonto. Punna nia' parentana napogau'i. Punna tena parentana nalaku-laku, jari waramo nakke. Anjo lagi niaka parentana, na nisala niparukkusu'. Apalagi ditambah-tambahi poeng tena parentana. Jamaah yang dirahmati Allah, mari kita renungkan nanti ibu-ibu dan bapak-bapak yang gombangkang, yang manakah anggappa dosa nigaukang na tena parenta. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mengkembangkan sinampe pikir-pikir gimana moteriki. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, bicarai masalah amala' taua deh, antu punna pa'bunting taua a'nikka baine siagang bura'ne, tau lolo na tau rungka, manna poeng janda, anggappai amala'. Gassingka na janda na'nikka siagang paranna duda na janda, na tena pamala', tetap ada amal. Karena itu adalah satu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya biasa anggappai dosa, motereki bicara dosa seng. Punna ngalle tau orkes, nampa anjo orkeska angngerangi dosa sibaga. Nasaba' anjo na dosa katte, se'rea, sesena bura'nea kodong punna maccini'-cini'. Nampa anjo pakeanna pakeang palopo. Anjo anunna, bidoanna deh. Ri subangngianga deh, pada-pada orkesna deh. Kuala laki mami ni matangku, na ri kini kanang sanging palopo. Kuciniki anne dosa, tena kuciniki. Penasaranga, pada kuliah madu. Apakah memang lapisanna anjo? Iaminjo dosa katte ri sesena bura'ne. Nakke punna akkuta'nang ri parangku bura'ne, na ero' ja jujuru'. Pasti ada janjiang-janjiang tongi naung iya. Apalagi punna anak muda, natempo bonggana nampa nakana nyamanna. Katte mae tutoaya tena dudu jai. Tena sigede ji deh. Katte tutoaya tena jai dudu. Nakamma ja. Jamaah iya meni katte panraki deh, apalagi punna tadoleng-doleng battu. Pak Desa, Pak Desa. Punna nia' tamaeng allesi Pak Desa kipami, midi ka kapatongki dosa antu punna gappa. Kipami mingka na punna pakeang-pakeang Islamnya lanera bidoannu kutanda tangani. Mingka punna injo palopoa tea maki Anggappa tonji dosa tu bodi. Jari punna janji ja lappasa' mae ikatte. Na naira na napa kalennu nipau dia. Lappasa' tanggung jawabta Pak Desa. Luar biasa dosa lompo kan. Makanya tarammana. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kereanga pa dosa poeng bainea, Bu, punna teapi natassia, Bu, dia, katalunjangi tau carama. Passansai mana. Kerea poeng gappa dosa bainea singanne. Punna maingi ore baine sibagal te baine rinniang, jadi mange. Ih, angngallei kanre napirassi panena kanre. Nampa ngalle sate tallung tu'du, bayao ruang pue. Anjo maraenga timi nipau bunga-bunga kanrena, napakamma ka'dokang tumpu'na. Ih, kuana napa ngaseng. Anne kenyataan, anne teai nu kupare-pare, kanu kuji mantu. Ingka teai baine rinnia, baji' rinnia dia. Alhamdulillah. Baji' rinnia tau ai bainenna. Paling poloki intu tuju sondo, katte na sondo, nala'busu', nakanre, nabodimi romanna meja. Akkuta'nammi nakana, "Niaremi anne nyongkolo'?" Nakamma dulu. Mungkin saya dosa gitu. Antu baine sibagammi ampagosiki intu kata baine dunia. Kamma intu battu, gimana boleh dong, ngale meja kana boleh, atau orang kadiranna ipi-ipi bongga. Kamma intu baine sibagadang. Tena jala kamma dia, tena jadi. Apa kata ini karena mubassir aja kamma, mubassir, Bu. Ancamanna ri Kuranga Allata'ala nakana, saking tu Kuranga biasa siagang, ya, disikko-sikko biasa, Bu. Nakana Allata'ala Kuranga, "Innal mubassirina," sitojeng-tojenna tummelaka kanre, kanu niaki ikhwana sayatin, sisari'battang setang. Sesungguhnya setang itu, kata Allah, kufur dengan Tuhannya. Jari, anne bangngia kupasangki di, ka tena paki kamma katte. Punna maeki angngiore, tassie'mo alle kanre. Punna paeng la'busu' na baji'-baji' kasia'na, nampa ri annung. Punna tenaki sirissi, injo. Oh, injo, anne, kalau pakai kita mana, kalau kamu mana, Bu? Ini Ustaz nih. Nakke niki dekkeng kurang pikku jari barang. Kau main. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bicara masalah kematian, boy, belikan nih kematian ini cerita. Mati itu ada-ada saja. Di mana saja, kapan saja, entah di laut, entah di darat, jika tiba saatnya mau menjemput kita, tidak ada yang bisa lari di kematian karena sudah ditetapkan. Malah Allah Ta'ala pakasiri Kurang, Bu, "Ma anta li nafsi an tamut." Tena antu namate se'rea tau illa bi iznillah, kecuali izinna Allah Ta'ala. Kitaban muajjala, le'ba'mi nipattantu jalana. Di ayat lain mengatakan, "Wala taziru waziratun wizra ukhra." Tena nakkulle nilimbara dosana tau dosa, tau maraeng passangania tau nilimba dosana. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian apa lagi kematian? Kematian itu tidak seperti buah pisang. Angkana toapi nanita'ba dia. Tena singkamma rapponna untia, angkana toapi nanita'ba. Ingka injo matea nagambarkangi Allata'ala, Bu, tidak jauh dari kita. Seperti ja buah mangga. Mari kita renungkan mangga kalau banyak bunganya, Bu. Coba pagi-pagi kita lihat di bawahnya apa terjadi, lurus di bawah. Jari anjo matea sangkamma le'ba' injo rapponna, tapi paia nagambarkangi Allata'ala. Jadi tena malleng bilang ngalle gambarang. Muda jatuh, tua jatuh. Kamma minjo nikana kamateang, Bu, die. Nia' ana' lolo mate, nia' tau lolo, nia' tau rungka, nia' tau mantongmi. Anjo nigappai kamallakkang, Bu, punna mate, nakamma tongang anjo, tapi pasala katia, ka tena naero' tu'guru'. Angngapa anjo kammae, Bu? Punna toa tau nakamma anjo tenapa namate, jai sumpa cucu. Punna sampa nipare' onde-onde taia, a'lua-luamo taua die. Mingka manna kamma anjo punna kana erokko mate nene'na, kana teaja ia. Di, Bu, di. Tena naero' tau mate. Masalah susana kamma-kamma ni katte. Ka eroki tallasa' tau tea mate. Di, Bu, di. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamma anjo. Kemudian tena naki mate, Bu, punna tena saba'na. Sekecil apapun pun namanya pun kematian pasti ada penyebabnya. Jari ri ballakku, Bu, ammempo bunting ia napa'na nai' bambanna. Nirukaki pakeanna, kua nakke nikana sintakangi. Kua napa nia' tau bunting sintakang? Tena tama ri akkalakku nakke. Jari bare-bare kamase tamba pare garring ammuko bura'nenna mami nungalli tamu ri balla'na. Nikuta'nangi tong, "Apa nakulle garring bainennu?" Nakana, "Kua na barang garring memang nanubuntingang." Tena tong nampa kugalling-galling jallo-allo mange-mange. Kassa' kalenna, baji' pakkaleanna katte, kakanai Allata'ala nipuji. Ingapa naterjadi muko na ramana tau bainenna le'ba'na tamu? Nibacangi innalillahi bainenna. Cini' sai injo kamateang. Siapa tahu katte-katte punna nikana siminggu le'ba' bunting namate, le'ba'ji nanikmati malam madunya. Di budaya, anjo punna tena pokokna najama-jama nampa nipengko. Jari marrang nakke katte anjo taua, anjo malakala mauka matu. Tea tongkoro pengkoi tau kana, apa tena pa nanikmati malam madunya. Nakana tau mate, nakamma numalling malakala maut, terus apa tena mantong kumalla. Kan ri lagi dari kampongku, na kampong malakala maut, pasti kurang ngalle nyawa ri sini. Ri kampongku. Punna ngalle nyawa tua-toaya murung ngalle. Punna kamma ya. Itu tena mele-mele katte malakala maut, punna ragu wattua budia ja. Ajjalakan. Jamaah dirahmati, tena mate, tapi tena sabar mana pun kan jadi. Jadi Mario. Tapi na sebelum lebaran, anak muda plus di bala, sekolah anak muda. Istilah la'busi bahan, abe, lalli motoro' nampa na mae ri Limbong, ero' malli bahang. Tena nabela-belai balla'na, lappa anua, oto tongkanga, mate rua-ruai. Nampa nabunting le'ba' lappa tau anjo ri. Nalangngereki nene'na angkana mate cucunna, ja nabuntinga. Rua-rua mau na mate kalengkeng. Mate tongi nene'na ta'bangkai. Jadi tallu tau mate nasiampi-ampi jamaah. Ingka apa anjo laing ngisingkai? Allah Ta'ala ngisingkai. Itu sudah sampai ajalnya. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tena jaki ta'bangka dudu tu di. Punna nikana tau lolo jamaah mate, tau apa, ya tena jaki mata dudu kan. Sessatang, marrang-marrang, ngarru apa, tea maki ngarru dudu. Itu sudah izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, budi. Jari tea maki, apalagi punna tau baji' sambayanna, bu, tea maki karruki dudu, addoakang mami, ngarru maki naung, tapi sekedar istighfar, berzikir kepada Allah. Ngarru maki. Iya, intu nikamarakka, nikarruki mo punna nikamatei, betul tea sambayang. Mingka punna tea terus tea sambayang, tea maki ngarru dudu, ngarru dudu. Iya. Sambayang parallu nianu, kan, as-salatu imaduddin. Sholat itu tiangnya agama, kuncinya amal. Faman aqamaha faqad aqama din. Siapa mendirikan sholat, telah mendirikan agama. Waman tarakaha, siapa yang balik, paling tea sambayang, faqad hadama din, itu merupakan agama. Iya, jadi nikamaseang kammanya deh. Mingka punna turanya, tea maki. Tea maki karruki dulu. Kidoakang mami. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari kamma anjo nakke patang, iya jintu kan tena kita bangka punna tau lolo mate. Bari'basa' namate, nakarueng, le'baki niawangang, karueng mae pasara. Anjo tu natiba kajarianna. Punna kamma injo katte tena apa-apa, biasaji. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari memang anjo matea, Bu, rahasiana Allah Ta'ala. Oleh karena itu ada dua kematian, Bu, ada husnul khatimah, ada su'ul khatimah. Nia' mate indah, nia' mate paya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantu kereang injo nikana paya kamateanna, kikini minjo baka ri bala garring dia. Punna maki attoa kasi bijanta na nitoa, angngapa na tumaraeng nijanjang-janjang? Sampa setengah mate mo niimpus nampa naung. Iamintu nikana mate paya. Bahkan kadang mendapatkan sakarat yang payah. Jamaah yang dirahmati Allah. Jari rua itu katte sakaratnya itu, lumu-lumu sikali naung, kamma tau itu tinro. Nia' memang sessa mantong. Apa terjadi, Ibu Bapak, punna sakarat maut tau nakamma anjo modele'na, na ri balla' garringa, kiallemi niguguga impuska. Teammaki pole dottoroka. Nampa kitangngangi panjojotta ri kamurunna. Na punna dinging assulu', tena nupa'buruki, tapi poterangi ri balla'. Barang antu amma ri balla' mate. Rela atau tidak, pasti mati itu. Ia mami anjo wattua natayang, siapa ia di tette siapa. Sampa dinging assulu'. Percaya atau tidak, Bu? Saya sering rasakan seperti itu, anjo keluargaku kurang lebih 20 tau pare-paressa kamma anjo. Ih, ternyata tena nabella-bella, le'ba' pare-paressa kamurunna, ih, mutira. Ngarru'mi keluargana. Jari teamo kamma anjo biasa kuana teamo ngarru' dudu punna kamma anjo. Kutiraki ri balla'. Barang antu kamma ri balla' mate. Apa nilakukan, nisunnakkan ke Nabita nia' parentana, Bu? Punna battu ri balla', niallemi panguluara. Nampa nipanaiki limanna ri kananga ri keria, nampa nigilingi kalau', dalle' kalau' ri Baitullaya kalenna. Dalle' kalau' untuk bongkoro muda roja dicabut. Itu diriwayatkan dengan sahabat yang mulia Abu Daud. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sunnakka itu, anggilingi kalenna nai' ri rateang singkulu'na sike'de', Appada kalaku ri butullaya. Kamu tuh punna latinroki. Karena nisunnakkangki antu pa'luangi libakana punna muluaraki. Supaya setanga jinjing kapere ka tena namuda. Itu sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa niucapkan ibu bapak? Maka Nabita, "Lakkinu ala mautakum la ilaha illallah, la ilaha illallah." Na punna naiki injo nappasa' na tena manna mari maki, mampu diucapkan, mampu diikuti itu. Kiciniki baji'-bajiki. Punna naung na tena manai, tidak usah sambung lagi. Tea maki sare karru, tea maki sare pitoto, appirau, kau ngaseng injo mae balu'-balukanna. Tea maki. Mampu diikuti itu. Jadi ini kamalakka punna pitoto kena gara-gara iya injo namutere' sini injo. Anua, na iya injo napinaung. Di, tena kulle tau pitoto, budi kamu di bijangku, di ponto, subhanallah. Semmam injo punna mate tettana, oh, tetta. Angngurami tettaku, ma. Kekeannami canggorena. Inai anjo nangkeaki canggorenta tetta. Lompona sappina birallena tettaku, ma, urasa'na taipanna. Tena nakkulle pakamma anjo taua, Budi. Na anakku anjo tau loloa die. Manna mamo tau kikai anjo ambatta, tena nakkulle pitoto taua. Harangi hukumna nakana Nabia itu seperti angngalle koke nampa ero' napoke karaenna. Nibangua ibarat tau ri naraka punna mate antu tau pitotoa. Malah Rasulullah bersabda, "Al-mayyitu," nakana Nabia, "al-mayyitu yu'azzibu," mayit itu disiksa fi qabrihi, di dalam kuburnya, bima niha alaiha, menyebabkan appitotona keluargana. Jadi, pomporanga anjo nireme-remekang anjo kammaya. Tena parentana ngarruka taliwa'-liwa', deng silakkang menangis. Tapi hanya sekedar beristighfar. Nia' tonga tu katte tau mudik moleki garu'na anjo mate baiwanna, mingka biduang. Bellainji injo manna kana mate, nisseng kana mate, iyo, nabode-bode li garu'na. Oh, aya, aya. Angngapa nanipadadu-dadu? Mingka jojoi kabiduang mantong mate baiwanna. Padadu-dadu singgia. Ini semua ini, anu beru juga kammaya. Jadi, Inne seng anu kamma di buku caritaya. Sollanna tena niampa pakamma jadi. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi kamma minjo nituntungi taua ri toli kananna kalimat la ilaha illallah. Teai kana tau mate, tau le'baka mate nituntung la ilaha illallah. Itu terbalik, Bapak. Kamma tonji antu tau banga ri kuburanga, pong-poranga. Nia' tong tau banga ri kuburanga, kau kualli kupakare'ng patunna rua-rua. Kenapa nubanga sumpaeng anjo? Nakana, "Ih, kaniparentaki sunna' tau banga." Kuana, "Ngapa na jemma ri bangkuna?" Nakana, "Memang nia' sunna'na, Ustaz." Kuana, "Kemae sunna'na?" Kuana, "Bika padi." Nakana, "Sallang pede ku SMS, ruang taung le'ba'na tena ja na SMS battu mae ri nakke." Subhanallah, berarti tena nabuntulu' katte. Appare'-pareki. Kuana, "Ngapa nubanga?" Nakana, "Kuana apa injo battuanna hayya 'alas shalah?" Nakana, "Juta sambayang." Dia selesai. Jadi punna sambayang tu matea, nakana, "Tenai." Inakke kena tau nampi sambayang tau, nakana, "Tena todo." Ikau sambayang tau, nakana, "Tena todo." Berarti perbuatan seperti ini adalah perbuatan orang gila. Baji'ki intu kalimat sahadaka, baji' kalimat hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Tapi ri masigika taua. Jamaah tau kan, dia mae ri pasara, punna tu lalohoromo, ri gunung-gununga, riolo, ri zaman Nabi. Ri pasara itu bang tau punna memang tu lalohoro, supaya naissengi babalu jukuka. Karena nigau maki sambayangi. Nabissai limanna injo patimbang-timbanga mae, pabalu gollaya, naisseng kana sambayangmi taua. Riolo kan tena mae die. Jari, kammaji injo, kamma anne, kamma-kamma anne kucini' nia' tong pake ri kuburanga. Jari, kana injo kamma-kammaya, pamari injo kammaya. Tena parentana sia-sia. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, kammaji injo punna lamate taua nisuro talakkingi Nabia. Areka mulunraiki budi, nampa tena nateppaki balla' ri Mangkasara' tu biasa. Tea' maki kulleji ammulunrai tau matea, tau matea poi kulleji ingka nialle diganjala ulunna tinggi-tinggi pa'lungang. Diganjal bantal tinggi-tinggi supaya menghadap ke kiblat, jamaah. Iya anjo nisunnakkang taua. Nalamate jamaah dirahmati Allah Subhanahu. Mudah-mudahan kita renungkan. Apalagi jamaah dirahmati Allah Subhanahu. Anne talakki, le'baka nikuta'nang, apa anjo nani nitalakkingi tau lamatea, Ustaz? Teako le'baka mate nitalakkingi. Kon anjo nanitalakkingi karena sikaliki angngucapkangi kalimat la ilaha illallah tau ri kalanna, lari setanga takkancing-kancing. Nasaba' antu setanga mallaki ri kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah. Nantu setanga punna tena talakkingi, battu antu a'rupa-rupa pakeanna. Nia' pakeang haji napake, nia' pakeang saro'bang, a'rupa-rupa. Setang mampu menyerupai bentuk 99 macam. Punna lamate tau, wattu ngaseng intu nalle bageanna. Ampanraki akidana tau lamatea. Nakana setanga, "Kanako tallu karaeng, kuantama ri suruga." Iantu setang biasa poi battu ri kiri, angngerang je'ne' sicere', Bu, nakana, "Anne je'ne' kana, alle anne je'ne'nu, sanna' mintu karo-karo'na, karo-karo'na, nakke anne amma'nu, nakke pinaung." Teai antu ammaka, Bu, tapi setang menyerupai orang tua kita. Singkamma le'ba' tanja'na, Bu, singkamma le'ba' suarana. Jari mohon maaf, ja' lalonga nagarring-garringi sidi' nakana, "Tallungallo mani battu naboya nene'nu na." Setang antu menyerupai, bukan orang tua kita, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kionnangi setang, musui setang. Jangan setang menjadi musuh kita, namusuiki. Apa jalan ngondang setang? Selalu berzikir kepada Allah. Na nia' terjadi kamma injo, bodi baca ayat kursi, baca tiga kul, lari su setang, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari kamma jinjo, Bu, antu setang sanna' carade'na antu punna lamate tau. Iami nakana Allah Ta'ala, "Inna syaitana hizbahu." Sungguh setan itu mengajak kamu, "liyakun min ashabi sa'ir," agar kamu termasuk penghuni neraka sa'ir. Pepe' rumba-rumbaya. Jari, kibajiki punna lamate taua nituntungi kalimat la ilaha illallah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mingka punna eroki manna tena nitalakkingi punna lamate, Bu, mingka siapki jaki, siapki anne lakukongki. Siap, Bu? Punna eroki tena talakkingi punna lamate, jangan kurangi sembilan kali sehari semalam. Iami antu mentauhidkan Allah di dalam sholat. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul, dan seterusnya. Issalapang siallo sipattambukki jagaini, teki kurangi manna ditambah. Manna tena nitolakkingi, boya mantong untu' lumpa. Kalimat sahadaka. Tantu kuta'nangki, le'baka nikuta'nang, nakana ngapa na pissalapang kamma? Pada mana pisisa'bu punna kamma? Akkulleja. Jadi, na memang niparentaki, "Alladzina yazkurunallaha qiyaman," dan seterusnya, niparentaki berzikir kepada Allah. Entah kau berdiri, entah duduk, entah baring, tapi ada sembilan kali kadang-kadang diremeh-remehkan. Kereang salapang pissalapang, Bu. Mentauhidkan Allah. Di dalam sambayang. Di bawah jadi, punna subuh pissapaki antauhidkan Allah Ta'ala. Ini pembuktian, bukan lagi pengakuan. Ri bawah jadi bibir gini kan, tapi punna dalam sambayang jadi kan, "Asyhadu an la ilaha illallah," dan seterusnya. Nakanangi lila pasti dapat tojeng hati. Betul atau tidak, Pak? Mari kita, bukan saya gurui bapak-bapak, ibu-ibu, tapi ilalang kita sambayang. Punna subuh sikali ji antu, "Assalamualaikum," kana assalamualaikum kiri. Punna lohoro' pi siapa iya, nak? Tahiyya. Siapa tahiyya, nak? Punna lohoro'. Pinro berarti rajin sambayang kita ibu-ibu. Alhamdulillah. Iya, berarti tali lebih punna asara' pi siapa ki? Berarti lima mi. Punna mangaribi pi siapa? Berarti tujuh mi. Punna Isa juga dua kali, berarti jumlahnya sembilan kali mentauhidkan Allah. Diucapkan mulut, dibenarkan hati. Inilah pembuktian jamaah dirahmati. Le'ba' nakana Allah Ta'ala tunta Rasulu, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala, syahidna." Ikatte tu mangaku na lakukanangi, ikatte Karaeng, inakke ata. Lanynyomba ri katte. Di bude. Jadi, rajingki sampai, Bu. Kuncina sampai. Na nakana Nabita pole, "Awwaluhu awal ma yuhasabu," apa yang dihisab, "bihil abadu," hambanya Allah, "yaumal qiyamah," pada hari kiamat, shalah, sambayanna tau bija. Mudah-mudahan tena taddu lantu mae. Bangki di. Mudah-mudahan niaki anggappa inne, anggappa amara' lompo patanna bawang antu, te punna nia' antingkatkan ibadana, sambayang. Amara' lompo antu, tujuanna ji kamma ji ri katte. Anne kamma tasia katte rua antu nigappai. Amala' sunna, amala' wajib. Kanjo tassiaya sunna, waya apa arenna? Anjo dakwaya wajib. Jari gappa itu amala' lompo, takkullei lembara' anne katte amala', ka derang lembara' sulu'. Pammati lompona, pammatu-matuanna, niaka mae akkumpul-kumpulu, Bu. Nakana Na'bita, "Poi, nai natingkatkan hubungan silaturahimnya, pertama-tama dilapangkan rezekinya, dipanjangkan umurnya." Injo baji'na punna kumpul-kumpul tau di. Tenapa nia' tau sarro mae pilangngeri carama katte, nasassang rupanna, salamanya singara' ngaseng rupanna buttina. Ga'ganna ngaseng ibu-ibu, kan. Kan, punna kamma, ya, punna kamma jadi, ingka tena kammanna, Bu. Nani pembuktian dari dallekangku, seng tau singa rupana. Tena mangka itu mae kucini', bajunna irate repana nampa labuang bole pana. Kajai kamma kamma ri kottaya jadi. Nakana tommo nang hebai kalena, lampa njo mae ri. Baju jompa-jompa napake nampa labuang bole pana lau'na. Jai kamma anjo. Anrinni tena nia' pakamma, tantu gaga ananjo, gaga ngaseng tau anrinni. Alhamdulillah. Tinggalkan pakaian-pakaian seperti itu, Budi. Punna eroki anggappa kasalamakkang lino kamma akhera. Jadi, kamma jinjo punna bicara masalah kamateang taua, Bapak. Parallui susu baji'-baji' nai. Punna anjo punna bicara tau, niaka parenta, niaka nomoro'na. Ka nakke mallaka antu kana punna tena nomoro'na. Ka nituntung intu anne, pallangngere bawai paccinika, Bu, kana-kanaya. Tanipertanggungjawabkangi ri allo kiamaka. Iya, di. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamma jinjo, na punna suluki nyawaya, Bu, insya Allah, malakal maut battu ri Allata'ala. Ammempo ri kananna, nampa nakana, "Nakke niparenta Allata'ala, angngalle nyawana bawaku." Mingka kata baja' ni sambayanna nenetta, nakana ri malakal maut, "O malakal maut, teako alle nyawaku ri bawaku." Iami ri bawaku suro ambaca Al-Fatihah, suro ambaca Qur'an lalang sambayangi. A'lissuki mae ri malakal maut ri limanna, kana-kana, "Teako alle nyawaku ri limangku malakal maut. Ianne limangku sarro ngukiri kitta'na Allata'ala. Ianne limangku sarro nyumba ri masigi malakal maut. Ianne limangku sarro sapu-sapu ulunna ana'-ana' makukanga." Injo baji'na. Mae ri bangkenna, nakana, "Punna paeng kualle nyawa ri bangkeng, baji' tonji poi." Nakana, "Teako alle nyawa ri bangkengku, anne bangkengku sarro ngira mae sambayang berjamaah ri masigika." Injo baji'na katte. Anne bangkengku sarro ngira mae bersilaturahmi. Akkumpu-kumpu lambanya ambicara agamana Allata'ala. Itu kebajikanna, Budi. Terlepas malakal maut, motereki na nyumba ri Allata'ala. Oh, Karaeng pammopporanga, tena nakkulle nialle nyawanu atannu mu'minga. Bajika sambayanna. Nakana malakal maut, "Punna kamma antu paeng, kangko mu'minga." Maeko pole ri suruga, angngalle rapponna kayua niarenga tappahung atau kabuappil. Naniparenta tommo malaekaka battu ri langika naung ri suruga angngalle parokokna nyawana almarhumah, almarhumah. Nanierammi dallekanna, sanna' bau'na nacini', ammakka-makkala ibu bapa'. Ta'muri-muri. Anne deng anu, deng apa deng? Haji Poi. Oh, Haji Poi, alhamdulillah, Haji Poi. Suruga tampa'na antu gatti punna cape'. Allata'ala Na'bita pole pakasingarai. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'. Karena Na'bita poeng barang siapa berhaji dengan apa ri mabrur suruga, tena maraeng laisano jasaan aljanna suruga. Ni insya Allah suruga tampa'na. Nabaji sambayang. Jari, kamma jinjo, nakana Allata'ala, "Maeko alle rapponna kayua nampa nuukiri Karaengku ri pa'limannu." Jari, nallemi rapponna kayu tuli suruga, naukiri pa'limanna, arenna, "Bismillahirrahmanirrahim." Arenna Allata'ala napakuli. Napajinikang Haji Ipo. Na nakana Haji Ipo, "La ilaha illallah." Injo baji'na. Nakana Na'bita, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Suruga tampa'na. Jari tingkana nakkene, "Ballighu anni." Nakke pabattuja. Suruga tampa'na tu battu punna tau mengucapkan kalimat la ilaha illallah di akhir hayatnya. Mingka sara'na bajiki sambayanta, Budi. Nasaba' Na'bita, "Wa in saluhat saluhat sa'idu," mari punna sambayannu antu baji', baji' ngaseng amala'nu. "Wa in fasadat fasadat sa'idu," mingka punna nitollaki sambayang, mohon maaf, Semua pahala tertolaka. Antu sambayanga katte, yang sambayanga pammoneanna agama amalaka, pangngomba haji katte. Jadi sambayangki. Apa janjinna Allata'ala, Bu? Masih ditambah, Bu? Oh, masih ditambah? Ka janjinna Allata'ala ri pakasiara dia. Situ baji sambayanna. Tenapa namate antu katte dipo anne dipacinikammi suruga katte. Le'baka nikutana kana Ustaz, tenapa bonena suruga nicocok, tapi ada kenikmatan. Pappinjamanna suruga nigappa memang min. Nipacinikangi suruga dipo. Wattunna lanella nyawa, angngapa nakubarna kaka Al-Qur'an misi? Nakana Ta'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Nakana Ta'ala, "He jiwa yang tenang, baji sambayanna. Wattunna sehat-sehat, tena nale'ba napercaya nyambe poko-poko kolasaka, poko-poko rappo-rappo jawena ri angkanre batu manaka." Kan nia' tau katte ri kamponga kummana batu mana napakanreji. Wah, apa nia' batu mana nipakanre? Erangi pakanrang katte, erangi pakanrang ri kampong. Mingka kamma tena tommo, kuala kuala roe. Nia' poko kayungku, nia' poko rambaka anjo, nia' anjoi. Iya, kamma tua ri kongko, ri anungku, kebungku. Jaina kalo-kalompi ri poko'na anjo, anu, palle kukumpul, wah, nai' nia' pare karaeng beru. Jadi nia' kana-kana. Jadi kontong kutangkang, nakke pakammantu. Apa nia' mae disare kalompi anjo poko-poko. Iya ngaseng minjo tena sambayang uni, tena gappa kabajikang ri lino, lebih-lebih ri ahera. Punna muda-muda kurang ja, bau doga, bau juga la'busu doe'na. Na bombang-bombang ana'na mae ri sanroa. Nakana nia'mo siang pakamma ana'na sara-sara bembe ni boding. Tenami modala' ke, pakabela ji sipa'-sipa' kammaya. Jadi kana tena sai dakwahna ustaz ka, ini anu kenyataan. Punna eroki dalilna ri Qur'an, sanna' jai pakasingara', Ibu. Ri malantai bangngia. Jadi, pakabela sipa' simakamma punna eroki paita lasatta budi. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari memang parallu katte anne sipakasiara' taua. Kasallo maki anne kodong mamae pote-pote dakwa-dakwana, nia' tommo anjo ngalle, nia' tommo tena. Yakin makatte punna cara makamma anne taua, tarbagi tallu, Bu. Nia' angkana, "Ah, baji' tojeng, kamma tojeng." Nia' angkana antara A dan B, nia' piru la'bu, nakana, "Nakkemi sendiri kutabai." Nia' tu kamma nakke biasa anggappa katte kamma, mingka tena berhasil kita dakwaya punna lanro taua. Mingka anne kan nakke kalau Qur'an angkana, Budi, "Innahu may yusyrik billahi faqad harramallahu alal jannah wa ma'wahu nar wa ma lizzalimin." Buka Al-Qur'an surah Al-Maidah. Nakana Ta'ala, "Innahu may yusyrik billahi." Inai sitojeng-tojenna pa'rua ri nakke na tena toba' namate, faqad harramallahu alal jannah, kuharangngi tama ri nakke suruga. Wa ma'wahu nar, tampa'na naraka. Wa ma lizzalimina min ansar. Di neraka tidak dapat pertolongan. Ammarrang-marrangi naraka antu katte tau appa'ruaya namate na tena toba'. Ero' motere' ri Allah ri karaeng lino. Nakana, "Rabbana, e Karaengku, absarna, kucini' ngasemmi panggaukang salaku, Karaeng. Punna le'baki, punna le'baka ngalle ase kuerangangi mange, kanre ti'no, kanre tallung rupa, pasaminna siagang kulangngere' ngasemmi sa'ra-sa'ra kodiku kodong. Parji' nakipoterang ma'rong ri lino na'mal sholihang, inakke minne paling rajing assidakka. Inna sitojeng-tojenna punna kipoterang Karaeng, inakke minne mukinung paling appilangngeri." Mingka Nakana Allata'ala, "Fadzuqu minaz zalimin." Kasia'mi passessaku ri naraka. Jo, kammanjo katte jo. Mudah-mudahan insya Allah nia' nikmati inni, nia' ning anrenungkang inni sumpaeng aya'-aya' kubacaya supaya insya Allah niaki sari'battang ngaseng ri lino kamma tompa ri ahera'. Jari punna mate tau antu kammaji injo nakioki Allata'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnati, he jiwa yang tenang, jiwa yang baik, irji'i, ammotere'ko ila mange rabbiki ri Karaennu, radiyatan, dengan bergembira, mardiya lagi kamu diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Apa nakana Ta'ala ri malaeka'na? "Wahai malaekakku, fadkhuli fi ibadi, pantamami di ibadi atangku bil jannati, ri surugaku." Ija beliau tentang ri suruga, pinawangi apa naparentangki Allata'ala mae ri kita. Nakana Nabitta, "Poeng kullu ummati yadkhulunal jannah, semua ummatku masuk surga." Iya ngaseng umma'na Nabia nakana antamai ri suruga. Illa man aba, kecuali teaia. Akkuta'nangi sahabaka, Ibu, "Qila ya Rasulullah, man ya'ba?" Nia'ka ya Rasul, teai antama ri suruga? Nakana Nabitta, "Man ata'ani dakhalal jannah." Nai pinawanga suruga tampa'na, "Wa man asani," nai boko, faqad aba, sesungguhnya itu yang tidak mau masuk surga. Jadi, baji' itu katte punna janjo nika parentana. Sanging kabajikanna anne kutentangki, gue. Nakana pole Allata'ala ri Qur'anga tentang mate, "Innal ladzina qalu rabbunallah." Sitojeng-tojenna tau selalu mengucapkan, "Rabbunallah, Tuhanku Allah," tsumma istaqamu, kemudian beristiqamah ilalang ri atinna, ta'bisi kalimat la ilaha illallah. Tau kammaya Allata'ala, tatanazzalu, kupaturungi al-malaikatu, malaeka' battu ri langika. Ambisikiangi atinna dipo anne. Na nakanamo ri dipo malaekaka, "Alla takhafu, teako mallakkiri kamateang. Wala tahzanu, teako bata-batai. Sannang mako." Nakana malaeka, nakana Allata'ala sa'ri malaekana, "Wahai malaekakku, wa basyiru bil jannati allati kuntum tu'adun, gembirakanlah surga dipo yang telah kujanjikan." Injo baji'na tu katte punna tau baji' katte. Napauangi Allata'ala, nakana, "Nahnu inakke, auliya'ukum, ampimpingko, allindungiko, ansareko dalle ri lino, wa fil akhirati, inakke tong allindungi ri kiamaka. Walakum fiha ma tasytahi anfusukum, di sanalah kamu di surga mendapatkan apa yang kau inginkan pada dirimu. Walakum fiha ma tadda'un, di sanalah kamu di surga engkau dapatkan apa yang kau minta di dunia." Ibu, jari punna eroki anggappa anne sumpaeng anne, anne aya'na Allata'ala napaua, rajinki sambayang. Nasaba' punna le'ba' itu tassambayangmo, pasti diucapkangi doa terakhir. Rabbana, apa sabunna? Rabbana fid dunya wa fil akhirati hasanah. Kabajikan ini. Wa qina adzabannar. Oh, Karaeng, palappasa' battu ri passessana pipi'na naraka. Iya tu nakana Ta'ala, "Walakum fiha ma tadda'un." Di sanalah kamu di surga, engkau dapatkan apa yang kamu minta di dunia. Jadi punna rajin itu doa, Bu, sambayang, sambayang nipala anne, "Rabbana atina," yakin dan percaya. Janjinna Allata'ala, mae mako ri suruga, nugappa mintu apa le'baka nupala. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari baji' Ibu, assulu' nyawana tu kamae, melalui mulutna, naerammi nai' malaekaka siagang parwassanna bau'na, battu ri suruga, battu ri langi', kuta'de malaeka, inai tu nuerang nyawa bau kamma? Nakana tanna Allata'ala, "Iku baji' sambayanna, tidak musyrik kepada Allah." Maka langi' terbuka, nierammi nai', Bu. Setiap malaeka nia', tapi langi', tapi salangi nia' malaeka anjemput. Sampai langi' terakhir, nakana malaeka, "Kanang tu nyawa nuerang bau kamma?" Nakana tanna Allata'ala, "Baji' sambayang." Nakana Allata'ala di Al-Quran yang dibaca surah Al-Mutaffifin surah 83, "Tulislah ia namanya, lalu dimasukkan namanya di tempat illiyin, tempat setinggi-tingginya." Iaminjo kamateang kammaya, sanna' nierokinna, Bu, jadi teami palakki suruga, karena Allata'ala mantonji pasadiangki suruga. Manna tena ipalaki nassambayangki suruga, ka memang bagianta mantonji. Ih, tena biasa pasang, kalau punna sambayangki, tena kana eroki, karena erotta antama ri suruga. Passambayang maki karena ridho budi, parenta. Jamaah, naia sambayang karena ero'naji antama ri suruga, antu mae sambayang ero' cini'-cini'. Jamaah yang dirahmati Allah. Sangkamma tau intu budaka. Punna sambayang, punna nia' ibaba, rajinna apel, a'bissa piring, tena ibaba, lari misse mae a'bosi. Jari intu sambayang kammaya, sambayang ria, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati Allah. Jari kammaji, jadi punna mateang baji' antu katte temo susah dudu. Na punna tau panra' kamateanna, Bu, te pilangngeri. Anunna, anunna memangji, anunna, anunna tongi, ri pungkuna nipasulu' nyawana tu katte. Sanna' pambana tu napassi' tole le'ba' listrik kalenna. Nipassai intu sulu' nyawana tu kamae. Sangkamma lolo tu tau le'baka nisili bembe talla-tallasa'. Paccina kasia katte tu nalele nyawana. Punna tau panra' kamateang. Ka le'baka kammanjo bageang rai', jambayang rai', belle-belleng rai', tau kamponna. Anjo tau kamateanna tanite'ba gantanna ri Pakalauki Tilu. Lompo tinggi. Nasikalinna belle ramma ri anu ri balla' garringa, nia' ri ambulans. Jaina beng amarang-marang kana, "Alhamdulillah." Itu anapa nakamma anjo nakana anne taua katte, dede. Ka punna manna bunti'na apa tau punna subu naparekaro injo namanya. Iya. Nipoterang beng battu ri balla' garringa poi, mate, mate ragana. Ih, motereki mae baji'na marrang-marrang ri balla'na jambatanga nakana, "Baji'na antu kodong, baji'na antu kodong, tettana anu." Diproteski ri balla'na, nakana, "Ngapa nubaji'?" Nakana, "Baji'." Nakana, "Baji'na namate." Iyo. Kamanna beng bayo jang anu katte ngoppoki nalleki. Manna ba ri sirinna taua, nakana punna mate kakena mantammi bayo janga. Iaminjo kamateang kammaya, kamateang tena bua-buana. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi bajiki anne, insya Allah Ta'ala sattawudi. Na eroki kamateang baji', insya Allah bajiki anne nikana ampe-ampeang lino ri tallasaka. Na punna sulu' jamaah tu kamma intu nialle malaeka katte, baru sanna' bonara'na antu, nampa naroko' malaeka, nanaik lainga. Sampai di langit tertutup, langit tidak ada penjaganya, langit nalappassammi naung, lain-lain siagang parroko'na nisento jangang-jangang sang lompo'na, nampa dipasambilang tama ri tempat sijin, tempat serendah-rendahnya, Bu. Tempatnya orang munafik, orang kafir. Makanya dijanji itu dalam Al-Quran, "Innal munafiqina fid darki asfali minan nar." Sesungguhnya pendusta lalu mati ditempatkan di asfali minan nar, tempat paling di bawah neraka. Nauzubillah, di dalam yang marang-marang tahu, Bu. Jadi kamma injo ni, punna Al-Quran bicara, tena kulle belo-belo, na iya dia parallu kupahang, kupahang tongki, nasaba' anjo Nabbita nakana, "Idza mata banu Adam, punna matemo ana' cucunna Adam, inqata'a amalu, attappui amala'na." Di, jadi tena untu' katte, punna matemo untu' taua, ikatte ngaseng ana' cucunna Adam, tena untu' apa-apa nigappa passangalinna illa min salasin. Nabahasmi ustaz ka ri bangngia passang. Tallu mami, Budi. Sadaqatin jariyah, au ilmu yantafa'u, au waladin salih. Doa-doa saleh. Iya mami ni kete mengalir, Budi. Jari rajin-rajinki sidakka, punna mae punna Juma', bapa'na, kupasangki, na rupa-rupa doe'na lanri gantonna, nia' doe' eja, nia' biru, kialle injo birua siagang ejaya. Nampa kisa'ra injo 10 sa'bu atau 5 sa'bu, mae ri kantong maraeng, nampa kana ianne kipantama ri celengang daeng. Supaya tena kikittiri. Kayaki makatte punna rupa-rupa lalang, nakke kan rajana biasa dalle-dalle naung. Punna ceramah najua, wattina nagucu, nagucu, nagucu kantong. Nabiccu naik kucini, nakke terganggu tomma. Amminawang ejaya. Ih, nasuro naung kucini. Suro naung. Nabiccu naik, ih, gau kasi limpu naik. Nasuro ko naung, nabuai injo di 10 sa'bu. Tena mumba kate, tena muna pernah dikedengang. Lalu injo celengang, nasuro mi panceleang manne. Iya minna tauki. Kikkiri jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal se're ripassarema ri masigi, insya Allah, tabalasa lalang 70 kebaikan jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini rumah di punna mate mo cucu nada murid, tenamo apa-apa nagappa, tenamo nanganre, tenamo nanginung kopi. Mingka itu bijangku riolo je, deh. Wattunna mate, nerangnge pole mange busa-busai ruang botolo, nampa nakana, "Anne pappasanna wattunna tallasa' bacang tongi bingi." Puri-purino. Injo daerah anu, untu' lompo naung riolo katte. Manangkoki mae. Pada puri-purina anu busa-busa nerangnge pa naung dilarang. Mingka memang kabiasanna ri wattunna tallasa' paseng, karena mate nakke, injo mantonya nakke ri birinna, ri birinna injo anua. Injo ballo anua, ballo apa re? Ballo te'nea, punna kammaja. Iya, kadang-kadang punna mate langi-langi ri ballo, punna mate langi-langi joi kau. Katena tu siagang ballo, ballo'na ri lino siagang ri anu, ri allo kiama. Anjo ballo'na ri allo kiama ka te'ne, te'ne terus, manna pun nimeai, ka nimeai, teta'ji te'ne, Bu. Tena nasingkamma nikana, kana. Deh, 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 deh. Toba nikana bumbang. Jai kamma anjo katte pongko nakke, te anu na tobu antama. Baru munte nakana, ba'leang mintu cikali. Kami tengah ada tanaku. Ih, bingungna karaeng. Bahkan katte injo pammunang bela sangkalia nakero nakana je'ne'. Subhanallah, injo ri kampongku ri tena mane pakammaya. Alhamdulillah. Bagi taua. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamma injo di jari tallu mami intu tenamo nanganre tu mate kale'baka nikuta'nang Pak Desa. Injo ri daerah Mario injo, nakana, "Ustaz, ngapa ri banne kamma ka tena nanganre tu mate?" Kona tenamo nanganre tu mate. Nakana nganre, nakana tu pertanggungjawabkan. Nasaba tenamo apa-apa nagappa antu. Kanapa dalilnu? Punna nakana katte nia' dalilta, kan cocok. Fa iza mata banu Adam. Nampa nakana pada ri Quran surah Ar-Rajm ayat 39, "Wa laisal insana illa ma sa'a." Manusia itu tidak mendapat apa-apa di hari kiamat, ada illa ma sa'a, kecuali apa yang diusahakan itu hidupnya. Jadi katte usaha antu, Bu, iya tontu digappa. Iya Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum ayyatiya ahadakumul maut." Assidakka memang mako sebelum tena mabattu mateang jempukko. Tena kana mate kono ma, palinganna, alle ngaseng injo barang-barang taua. Injo punna maresa kan tommi. Injo nakke tialingku ri manna kopi. Bayangkan katte punna rassi balla' katte ni kipas anginna, ni kulkasna, pintuna rua lamari, pintu nasarei bainenna, mate bainenna. Ih, la ilaha illallah, iami anne katte, a'jammaki anunna, a'jammaki ana'na nakke jari wadda. Nakana, "Om, bapakku intu katte, napakkijagalai tanaya apa, napa nasarang ngaseng injo taua anua. Apa-apa iya rassi balla'." Tani, Ih, punna-punna paeng, nangai mangka muka mate injo mae, nasare mangka namaris, pelembe apa, kaya apa injo jai anu, katte jai pare tawari. Nia' poeng, anu, anjo katinroanga, nasareang. Jari punna poeng bapa'nu, punna nganu, karena punna pengkeng mangka injo tappa' mangkaki, karena bammakku pata, jari kisareang ballaka mae. Pakkana kamma nakke gatti. Napabattu lalami ri bapa'na, passa mana bunyi. Ika tena kumangi. Atau namate pole nipando-ondoi kamma anne, nipatoeng-toeng. Kau ngapa nipatoeng-toeng? Nampa kele'bang uleki. Subhanallah. Jari nakke mana tena. Ini, nitoeng-toeng tau mate. Tena gatti tu aturang kamma anne, kan toeng-toeng tau namate. Iya. Nisare mi kira anu, kira jangang anjo bulekanga. Nakke baji' kate aja baju kebu. Subhanallah. Jari appasana turu ri balla le'ba' nitoeng-toeng, kau nallemi kamarenga deh. Tena mo rupiah rambeng buli, kata ki mari kuburanga. Kana itu ni toeng-toeng. Nampa tena pernah make passikku, punna gappa kuburu' intu matea mu, ini kana mo, ini kana mo bangung itu matea. Kan tu nambah-nambai taua. Tidak ada itu aturan, Bu. Ini kana itu toeng-toeng, toeng-toeng. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku dan seterusnya. Tidak ada sebenarnya, Bu. Na mate mo na tena apa-apa di. Jadi yakin dan percaya, Bu, punna mate mo taua, tena mo nanganre, tena mo nakaluru, takkaluru pauang injo namodai, punna tappa' mangka, kana nganre tu matea. Inai anrinni gassing anganre? Subhanallah, nai gassing anganre? Punna nia' gassing anrinni nganre, allemi sikko ri benteng. Punna ero'ja. Nampa nukana anne, ka anne daung sanggaraka, anne jangang paluasaya, inakke anne panganre kanre bassoro di. Ih, kupau kamma injo, punna lari Pak Desa, kana apa nu jangang, punna Pak Ustaz ka. Pak Ustaz ka tena bahanna tolo. Punna le'ba' mako la'busuki anne kaddokanga nyamang-nyamanga, allemi lappassang ri passikona ri bentenga. Nampa nukana bassoro injo sikali. Nakke intu panganreang, punna tena tampilingko, tena jari. Tena mo tenang, ada tu latihan to. Alusuna, punna alusuna katte tena mo tammaraenna ri tena tattainna katte. Iyanna nikanre injo kanrea alusuna nganreki tena tattai ri naraka. Ri suruga. Iya, tena pakamma injo tong, napakamma injo alusuna paeng Ustaz. Punna alusuna la nakanre, sangga mo tena mo tattainna ri suruga. Tena nganre tu tau tattai. Jari kupau kana punna tu kalli kamma anne, anjo alusuna kanrea ta'bagi appaki. Nia' jari tai, nia' jari cidi. Punna kerea battu taia ri cidia. Nakana ante kamma buttuna cidia, Pak, cidia. Punna kamma anne, punna nakana, "Cidi intu." Nakana, "Puru, cidi intu." Mingka punna langsung tappura sassulu', tai lompo intu. Nakana, "Kerea poeng alusu'na nikanrea, Ustaz?" Punna anjo alusu' nikanrea, a'jari attuki. Tiba-tiba, betul atau tidak? Punna kana, "Attu, attu." Iya, jari punna tena, cidi tu. Dia mamanya jari botto aja cidi ataya. Punna alusu'na nikanrea botto, tena tama ri akkala katte. Akkala mapoi. Nakana kerea paeng makappa'na, apa jari apa makappa'na anjo nikanrea? Kukana iamintu manna je'ne' rupa-rupa, tenapa nakule'ba' accini' manna poeng sa'bu ri dallekangku, baine kamma tompa bura'ne, assingkamma le'ba' tanja'na. Le'baki accini' tau singkamma le'ba' tanja'na, jeta. Kira-kira nai singkamma le'ba' tanja'na. Iaminne, Bu. Na kakoasanna Allata'ala. Iamintu jari tau, nikana sperma atau kamanni. Tena tu nale'ba' tu singkamma le'ba' tanja'na, jaitang tu sa'bu, be. Na tena singkamma le'ba' tanja'na kakoasanna Allata'ala. Nia' donggo, nia' pese'. Ih, nia' cu'mu di rusu'. Tanja'na tena tona singkamma, Bu. Iaminjo sirupaya alusu'na nikanrea jama'ah. Jadi parallu kisseng di angkana ikatte anne kabattuanta, Bu, tena pattantu ana battu ri pupu kandanga, battu ri panynyoppongia, battu ri rappo-rappo jawaya, atau battu ri berasaka. Kale'baki nikuta'nang. Nakana, "Ustaz, tau battu kemae pala sala kajaranta, na unuru Al-Quran, surah Al-Mu'minun, sudah ayat apa nakana? Laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, summa khalaqan nutfata 'alaqatan fa khalaqal 'alaqata mudghatan, fa khalaqal mudghata 'idzaman, fa kasal 'idzama lahma, summa ansya'nahu khalqan akhar, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Summa innakum lamayyitun, summa innakum yaumal qiyamati tub'atsun." Jari kala'busanna tena mae lamateki, Bu. Anne ayaka. Jari kanne tawaddo jaki min ma'in mahin. Je'ne' paling matunannu tono ruai. Tenaki kulle tampo-tampo die. Ke katte inni punna bicara masalah-salah kajariang tu battu ngaseng ri allu'na buttaya. Batti buttaya. Ngapa nakuparari kana kamma? Allata'ala pakasingki ri buku Al-Quran surah Yunus punna motereki. Asal kejadianmu itu semua sama. Ibu di. Jadi punna nikana le'baka nikuta'nang kana, "Ustaz, ngapa nikana battu ri salana buttaya lagi ikatte ri rupa tau?" Punna sesuai Al-Quran. Kukuta'nang kodong, apa nakanre amma tu punna bari'basa'? Nakana, "Ih, kanre." Punna injo konre battu kemae? Nakana, "Be, battu ri berasa'." Injo berasa' battu kemae? Battu ri asea. Anjo asea battu kemae? Battu ri buttaya. Bisa saja anjo nikanrea jari sperma, jama'ah dirahmati. Anjo bapa' apa nainung punna bari'basa'? Nakana, "Susu, Ustaz." Anjo susua battu kemae? Nakana, "Battu niporasa ri sapia." Anjo sapia apa nakanre? Nakana, "Rumpu'." Anjo rumpu' battu kemae? Battu ri tanaya. Jadi semua asal kejadian kita, Bu, battu ri buttaya, jamaah. Mari kita renungkan asal kejadian manusia, bahwa manusia itu diciptakan dari Allah, yaitu min ma'in mahin, dari air yang paling hina, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dirahmati, kamma injo pangalleanna katte punna kurani pake bicara, angkana tena nanganre, tena nanganre iya. Kamma injo bodi. Nakke makku terus terang tu jari-jari katte nipakanre. Atau namate? Anjo makku tau co'mu. Nampa injo nenekku patampulona napammulungi bembe. Na injo bataraku kulle tantang sisapa-sapa. Nampa napangalleang doe', allo Juma' nangalle, nakana punna Kammisi' anne manna tena, laburuki. Laburuki tanaya katte, nampa katte mae tesa-tesang tana. Gara-gara nenekku. Lompo tappaki nasala tappa', lompo mallaki nasala mallaki. Ih, napaballi rupa-rupa katinroang apa? Jari ca'dinja anjo jari nakke kuana, "Nene', angngapaji nisare bembe ammakku?" Nakana, "Dongko'-dongkokanna anjo mange, ana'." Kodi sissai nenekku. Jari kuana, "Punna dongko'-dongkokanna, Nene', angngapa na bembe roso'?" Bembe roso' katte nampa nakamma ammakku tau co'mu. Tau tale'bappi dongko' bembe, Nene'. Iya, punna gappa nakana dongkoki, nalumpaki dongko'na bembea, teai tatipu'na dongko'na bembea. Naundang nenekku, tena, "Weh, lako anrinni kau, katallo tommo kangkang." Apa mete mo tanaya, lalemi taua. Karena lompo tappa, nasaba tappa. Tena katte tanaku, kodong, tana siapa-siapa, nakke memang teseng-teseng tana. Gara-gara nenekku. Antu nenekku lompo tappa'na, sala tappa katte, punna kario sare punna balana, punna bagi Juma', nakana, "Bella ko boya." Nakana tommo ne cucunna anjo toaya, "Toaya mo alle." Larroi boya, nakana, "Ngapa lo toaya, kole mate?" Kana katte tau, kana bella ko boya. Nakana anjo sumpaeng anakka baru tu mate, naerang kana ia ngaseng minne panra' akidana kammaya. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu, nipammopporang ri Allata'ala. Jadi tena jantu katte kamma jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali doa, doana antu ana'na, punna nia' ana'na nia' almarhum. Iaji pappala' doangangi. Dikui, ikatte ngaseng anne mae. Punna matei tau toata, nipappala' doangangi. Baik-baik sambayang paling baji', budi. Ana'na paling baji', attallasa' amma'na tu tena mate pamana, berhak ngaseng intu ana' appala' doang sikurang-kurang, na le'ba' sambayang, nadoakangi amma'na, "Rabbighfirli." Terus, luar biasa anakku, inilah doa paling baji', Pak. Paling lomo-lomo nihapal, nampa ia mantongi nataba gatti tau, tau apa arenna, tu toata nataba siagang kalinta. Anjo Rabbighfirli, nikana tu, "Karaeng, kipammopporangi kalengku." Anjo li untuk kita itu. Wali-wali daya nampa nataba tu toata. Iaminjo jama'ah nirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingka nia' tau katerali appapala doang tu toana. Ingka punna ngalle doe'na amma'na 5.000, bapa'na surang inrang. Jadi, ra'dari doata anjo punna kamma, kana malli 5.000 doe'ta ipala'. Napala' amma'ta nakana, "Nginrang kuntu, Ma', nginrang kuntu, Ma'." Tena nanabayaraki amma'na, ulang-ulangi na anu, namae nasingara'. Tena nanabayaraki amma'na, napakkalai amma'na kamma cilaka. Subhanallah, itu tona kamma. Jai na temrenia. Tena nabayara' amma'na, natumbui naung papa, najabu ri papa, nakana maccilaka, nginrang tena bayara'. Nabalu' mejanga ri dallekanna amma'na. Na nakanamo amma'na, "Oh, ana', salapang bulang kukutanangang, ana'. Tena nakucinikang rung bangkengku, mae appasara' kuerangko. Ruang taungko kupasusu, ana', tena kamma nu maling mate ri nakke. Ada 5.000 ja." Bambangko sallang ana', kupantama ri pakku. Nampa manna tunggala' taung ana', ri kiri ri kanang daennu bambang ngaseng, bapa'na Indomie. Ini pakamma didi, sessana tuamma kali, sessana tuamma kali deh. Nakke ngarru' allangngere' injo wattunna nia' terjadi kammaya injo, Bu. Ngapa nia' ana' nakamma-kamma dudu, na ini kana nacilaka kammaya. Bu, nakana Nabia, "Innallaha harrama alaikum bil uquq ummahat." Sesungguhnya Allah mengharamkan kalian dosa dengan orang tua. Ridho Allah min ridho walidaini. Kata Nabi, ridhonya Allah memasukkan dalam surga seorang anak tergantung ridhonya orang tua. Jadi bajiki. Nakana Nabia, "Cilakai ummakku attallasaka amma'na, natena napantamai ri suruga kalenna sebelum tena namate amma'na." Jadi utamanya mama nih, mama, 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 mama. Seorang anak muda, "Ya Rasulullah, kere paling baji' tempati berbakti?" Nakana Nabia, "Ummuka." "Kereapa ya Rasulullah?" "Ummuka." "Kereapa ya Rasulullah?" "Ummuka, amma'nu." "Kereapa ya Rasulullah?" "Abuka, bapakmu." Jadi luar biasa ri amma ri perjuanganna antu nampa niakki dongko nai' di, laloki roki, patotoai ri ammaka, nampa karroki anu, tena kita ri suruga, mana pun baji', baji' anunta, sambayanta jama'ah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamma tonji nikana baine, Bu, hati-hati ji di. Nia' tuntu ka baine katte, pa'laroi ri bura'nenna. Jadi, jari bura'ne apa kamma tena jadi? Ih, kamma kamma. Bu. Tena ja tau diri bali. Ta'laloki, ta'laloki, ya. Ta'laloki rongi lalu bapa'na, sikit-sikit lalu bapa'na di. Bajiki bapa'na, bajiki bura'nenta budi. Anne tong nakana Nabia, inai-nai bokoi rajanna ri wattu bangngia, natena naisseng bura'nenna nisumpai ri malaekaka ri karunga sa'genna singara'. Tena nasibuntulu' dalle'na bura'nenna punna boya-boya. Kirinungkang ini, Bu. Jari tena tau nireme-remekang katte injo punna bangngi lagi tinro nampa nikana, "Antu mako tinro lagi, tinro," tidak boleh, Bu. Haram hukumnya itu. Tidak boleh. Ngapa nakuharam? Karena haram, bukan Al-Quran. "Wa antum libasul lahunna," ikau antu baine pakeanna bura'nennu. Jadi, diibaratkan selimut itu, perempuan itu selimutnya suami. Jamaah sebaliknya, kamma tonji bura'nea, ikau antu bura'nea mengerti tongko, pakeanna tongko bainennu. Jadi jangan coba-coba, Bu, tinggalkan tempat tidur tanpa izin suami. Nanti kamu kira-kira, Bu, nia' tena paramandemi. Tena, tena ninjawab, ula, usah, dia. Antu katte mae bura'nea ri katte ri bura'nea ri kupahara siana, punna tette' 5, tette' 4 ri subua, akka'dang intu mataya deh. Ingka limaya kamma nakke mae tu mana. Na punna tena nitaba ri limanta, jappi kilometer. Jappi kilometer. Ikuta'nang pole sipete-pete namanya ngerang oto, nakana untu lorona kiri, kiri pas supir. Tena napanami lurang, karena nawa-nawa ri baine pakamari bainenna. Tena sibuntu dalle'na katte. Nia' kunjo mantangi lurang, tena manalle ka saina nawa-nawai. Kikuta'nang sai punna sipete-pete nipakamma ri bainenna. Tena kulle, tena kulle pakamma ri bapa'na. Apalagi nikana dendangki larroki nampa tallung allo, 2 minggu, 3 minggu, peroki baji', teaki. Antu bainea bura'nea rahasiana kodong, tallung alloji intu ero' larro, punna larro paeng, ero'mi baji'. Tapi kamma anjo nakke amma'na riolo, birisi toa ka, wattunna tena basara mae a'dakwa, kuerang a'dakwa, dendang tau punna larro wattu. Kasi nakke kan tanggal, mana tunggala taung ma'na katte. Ih, silompo-lompo nakku katte nakke. Alhamdulillah. Punna tallung bangngimo, tena jalangu deh, tena jalangu injo kana, peppe bonggangku. Jene tu langu, jene langu deh. Attinna-tinna mo jadi kanero, ye langu, ye langu. Apa nakana ri amma'na, ri ana'na? Weh, erangngi anjo mae lipa', buangi lipa' bapa'nu. Tambah larro pun tena kusare dui'. Kucakki dompet. Sannammi amang mi dibudi. Gappa maki amala' jama'ah dirahmati. Jadi mantong baine de, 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 de. Na larro ta' 2 minggu, 3 minggu berbaju. Mana baine tolo jo. Baine tolo jo kammaya. Jadi kapadoa naki ucakki dompet ke rumah buana lamaria, Bu. Anu tale'ba pammaliki doe' ri bola, badia ngapa nabuntulu' nara-ara. Pada kamma tau kau nyimpi lacak, kang ngapa nabuntulu' dompet.